RWZI, manera mi a menshoná awor ei, e plan ta pa wei ta kon por privatisá esaki. Mientrastanto, DOW a hasi e trabounan di mantenshon, e onderhoud. E muraya, e trabounan na e muraya a wòrdu ehekutá pa 98% kaba, falta 2% so pa kaba. Pero e bon notisia ta ku awor no tin riesgo mas ku e muraya ta kita kai den otro, anto ta kousa un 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 kalamidat ku nos niun kier pa pasa kinan na Aruba. E aeratornan nobo, nan ta den funcion, tin awor aki nan ta trahando riba e stankoverlast, cu tambe ta bou control. Ke men e trabounan di mantencion cu e placa cu a wordo presupuesta, cu ta sali di e begroting di DOW mes a wordo haci. Pa loke ta inversion grandi di 16 miyon, esey tambe bin varios pregunta riba dje. Debí na e planes di gobierno pa privatisa esaki y pasele den man di utilities, e no ta den nos presupuesto mas pa binti 22. DOW hunto cu Royal Haskoning a traha riba un masterplan pa stipula kico por ta e futuro di RWZI. Royal Haskoning a diseña tambe un planta nobo pa loke ta trata e RWZI aki y awor kinan nos ta den dialogo pa mira con pa traspasa esaki pa utilities. Pa utilities e tin hopi mas beneficio, mirando cu WEB ta esun cu ta produci awa. WEB ta bende awa, por ehempel, na agricultornan, esey tambe ta un pregunta cu a worde haci, pero WEB ta bendiendo awa caro na un prijs abou na agricultornan. Si WEB tin e, of si utilities den consorcio nan tin e RWZI, nan por bende mas awa na un prijs mas razonabel pa menos gasto pa WEB tambe. En fin, dus e conversacionnan ey ta andando awor aki pa privatisa e planta di RWZI, señor Presidente.